yabola dhimari rike harimo hazizi nji ndiye maana bukonga sina wananyile mevu watiti papi za mabuhuo shai hizo ngari juwa na nizo dani watu kufunga relo randise barnamaji ya masihu ya sina barnamaji mbili handaro rito sana rizibirili mbabi au sikunu ukaya barnamaji ya mado ngari jubira mbabi uharima warenga daula mateka barnamaji ya bili arijoka ubira uharima wambao ngwadailia udaula rimone seneze tartibu barnamaji ya raru ngarijoka ubiro haruma mwana mshemkomor namna yema chilio zendongozi melangewa mkomoringu tahondongo indini nyezilera rilo nizo zinu watukufu na mnibe segondi mana ngaba mru ya sone. Alors, watukufu senongozi melange nga siweda na umelange mkomori banu ngutsahono ngwendi au ngabo wandu watsahawo yindi osikununge lazima wana wakomori kamilo ujimlifu wailewe u wajusemi hono ho ujimlifu madambili nge lazima zibaki harima periodi doula banu hata uhonra au sikwe finali jovu zilwa endumari ukangarenda uharuma finali kutike kutumana ekomori ngari jomjilia na magunshi shamsujua wa usikungo jo jandini na mkesure certain wa komori na mkesure ukaya ye namna ye politiki lo komori ngamlinda wa usiku zima ikaungo jo ujivuriza usiku ikawa usikunu wandu wa jomjilia na magungu ngunshi shandu wa jomjilia na magunji namna hindi eske peplo nge jomjila na magunji ne rejimu ya renga idaula mateka eske peplo wiyo nge jom ujinjia magunji eske peplo wiyo wajuka uhawakian koler na wanuwandu wamba ungo wa ma-opposant wallahu alam me amfikiri hame faz finalingi onziro ye finalingi onziro ye match ya he finalingi onziro abweni mbuna tsofikiri ya tayarishe krempu njema na tenui njema haukaya nga mdhani hame finali nga ijoka uhisaza magunji yabon sujo wajoka urenga ye kupumbani shae finali nga ijoka uhisaza magunji zahenga mjoka wajo urenga finali wa wajizi yonde mbari mimi ni juwao abunge la dhimori venu wa wanansi waelewe hauraji usu kwa lewo ena mna hiti handani tite hembabi haukaya nga mina furaha baishenga mina mnabuhu mtiti mkera dhibari mranize salamu watukufu karijavumbu wamba mru haukao sikunu sikarivumbu wamba mru monsi sikuika wo muhimu kosoni mwangu baishenga mina mnabuhu mtutu shala dhima riti vumbuwe wandu eza jiri hindi ni watukufu ya politikia lanse wa uharumaye komor ranzinga sina panza ya independance hujalelo balance wa politiki ya propaganda ya uchwai na ndrabo na manipulation yonde politiki ya lance wa uharumaye komori huwaone komori ya politiki lance wa niba ukaya siwa komori arijuhari himi ngarendao ngabo baadhi wamba wari wa somo ngao una diploma wa somo hili katika kabati mkomorushe lo hakanti hafanya analyse e politiki lo haruma Afrique surtout lo haruma e Comore politiki yamba o en kaya ya Afrique ivurizi wa poison ya poison ya si so haruma e Afrique haso lo haruma e Comore mana ban pour l'instant haina mndongo kuo va mimi ngam mkuo vaniwa waondo haruma ensi yonazaliwa rans d'abord
engani sote nende hunraji medicine kaujua ni baki yabo nazaliwa ni liwa zo wananyasi ukayanga bo uziro wa zuda au harima ya Afrika e politiki ya vurizi wa haruma ya Afrika surtout ndo haruma ya Komori rifanywa strategy rika harima ani esclavage system esclavage waka ujana esclavage ya nyumeni ze puissance mondiaux atwalia ye nouveau esclavage e nouveau esclavage nari wavurizize yo wao le fitina riwanikelo nde yangba o polemiki monti wadoji tinia le fitina wao wadoji wao wadoji mana wao wajire kwile wajiti harima crise économique wao yonde système ya un nouveau monde d'esclavage surtout Komori ijanziro haukai twaliwa kabila special na wanadamu special waurekwile daula ukaya wauona wanadamu waujuaze esprit za hao waujuaze besoin za hao kondo mahala wakubshinda wa manipile wa wanadamu halafu wanikaye system bahie mbaba yani kiwaye system hasomo wanazioni wasomesao wanrume hatwari ikaungwa twalia de loin shawati wa hodarira hana Mungu wafikirio kale panikila hao ilonga lijo urishinda no lokali lina urishinda si waenju wala kariti wa haranele panikilao no bahi wali bali atangali wangamizao amjoka wa defini niseyaba nulelo wakemakini waelewe waishie watwalie system uzinrojina ukaya haina mwanadamu ikao ngujidefende o wananya wo mwanadamu ikao harufleshise ho mahala yalaya ewa baya hanguwa kana mnaje yabo ngujua histoire ngujua tarehe alafu wanu wabao bari warenge stilo wanziha ABC arriba ngwa una diplôme ça c'est pas un diplôme non c'est de la maladie wo wade msomo wade shaka mjasoma ilmu msomo wade zajiri hindi de grupu ikao wayafuma na zaliha somo wayi parmi no wanazioni wa Komor wasoma ze diplomu zanrabo yani katamba ze diplomu zanrabo ndeze diplomu za paniki na polemiki na kuinstale rabo harima daula na slogan yabone zadunga yabo zinji zilombi izitsohenda no wanruwan wawadziro mruju wase kalite za ho wanruwan ukwa wanruwan okwa kirupa se ha message okwa kiriwa ishie lakini okwa rongoziwa wadiwa za ukabanungu aruma o peplo aungwa o harima peplo kwa wakwa welewa wanruwan ani inunde problemu ya ho wanruwao yonde de mark ya hema egoïste yonde mark ya un nouveau monde d'esclavage wanadamu ikawo usomesiwa baheka wasomesiwa ngwanzo wafanya watante warenge wandu maeslave namna bokao kwa na hambo kabadi banuti jau waishie amjomonesani ye mifano bahi hasomesao ya thumana zadi wala nazioni waheya wasomesa wamka ushia wamrema we epaniki yentiende itilo harima problem itilo harima fujumbi wanazioni waheya wasomesa le paniki wakau habangwa umafundi ngwanzo warumilie fundi wao ye fundi wao haharaya bahe fundi wao ngwanzo yalirumilie peplo kamili shaze janibu izo zombili ziliwaza kabanu ngabo wanaziono wanrajina wasoma ye kontro ya hemetie yo wasoma waharawelewa ngwanzo walirumilie sisi rasoma ze kontro
dasiri lo kontro nezenrabo za hao namnaje aramba weda ulaitilo haruma krizi nasuma nazali no sinda ya eche sinda ya eche ou é grupo inu wasoma é système d'esclavage kwa jelewana au waunguwa baadhi wabiri hunrwa jina wado atiro wanadamu we wasoma zenrabo shawa haraya gwanzo wafanye a force gwanzo wafanye a force wabire na kwana ubira namna hindi domba banurilio wanadamu wabanrabo wao warenda nayi raziona ho matsoni hatu razishia razienshi razishuhudi wanzo wafanye komsedwerienete wanjie hamvuyu watwambio wanadamu kana mkubali zinuranzao bazi nuranzao ndo sharia hamasisi ndo wana hao wende hata kwa tunranzia ya uvira ngwanzo wardi wafanye rabo za saya wate paniki wende hata ho mahalale lo warudi yao do haru mazefami za hatu wanzo wate paniki la fami yo kamna ushinda haukeni wanadamu walelwa wajuao Mwenyezi Mungu kayikiri shetani ya njie yonga mwambioni kayikiri Nabi Yankub ambiao wanahahe wakato wanahahe wala wawa mwana nyawo Yusuf wamndunga wamrema wamsisa isimani wareja imbabaha wambaye mwana nyasi halwani dhibu wenda tambabaha yamjuani Mwenyezi Mungu ukala mbabaha ya insiste ukai mwanangu kajafa wananyao wambandrabu wenda tawawaswile mwananyao wamundra yalewona utukufu na ilmu na daraja watoujuwe mwananyao wenda hata wajua ukawinde mwananyasi watousubutu ambaze kweli shaze kweli zilaiya Nabi Yankub bangu wambio wanahahe wakato wanahahe wambari bilwani shetani vahe Nabi Yankub bangu wambio wanahahe ukaya shetani wo habirinde nyinyi wana wa mtume wa mitume namna jemwa kubali shetani ya mkansino zitwani hao yakala luantini shetani wo hakana udunga shetani ngamjo mjaru maze fami zatu shanga bosi wa henju merito urindira mfanye mwabendrabo mfanye mipango shanga bo osina mna messageri mpase oni ili mielewa njoka ya mimi mitido rinditiwa mitido pase wa ze systemu za shetani neze systemu za nouveau esclavage no namna je sonti pia ni mrunge na fami ngamjire hamwado emasihu ya leo ukanga bwadingo ulaba gari jo huwa ufe gari jo ufanya jo yoko ulo muhara ekande mauti yoko ulo muhara la nabo otsori nditsa wamba ngwajo uwabo masihu wotasiwa juha wamba ndrabo no waka kwa rahitswa bankujari ni kaderesi emni rumunda enyi demni liba wenyu barila piège ya ukani kensiba ndo wavumbuwa warenge konje wanja mabasini ukawamba nrabu hata wajulwa holaiya walaiya na zila systemu za heze konti walaiya no tante wado pirate ze konti walaiya hula warenge ze montaji wandi sofurizeni mruna tsoka dhamana ya heze ndongo yafanya wa duniani la talumu walumuni anfusakum mruna ke dhamana neze act zahe mbuya titahe mwanadamu yo yavili yararu adresi na adresi holalao mitido huzisa yawe holalao hansi zenrabo za haho bai holalao
iho wetsinde unilivio kwamba ntsina nyumba okay yengo rudunu zisadre sitsen kwamba ngo ntsaho mnyuwe wawe ujwa urenge yezi wene mwana nyuho mninke mwana nyanyi mwende mwa kensi mwada ngamuo azali na mwende mwa muwe riwone kangu jokiri muwe shanyina ndrabu haukanga mumrumishi hao nyide mwa mwe hansi nyide mwa fanya zendrabu nyide mwa kema zahidia hezema utizabira komori pia mwada ndrabu hatana lelo yabo utinu zise kangu anzomni uwe nzonga mipari si wamba ukamjwa kahuja la kornevu maudu mashuhulini engori ndinro urende jema no tsuja wa pazemiwani zankuliza hizo wa haja hindi ngodurudo unuzi sadres adres hizo za hindi vanontsina wakati wa huvumbua hauka umru wa lamana ndrabu za hanyu zijulwa simuzisani masuala kamtsujibu ngampuwao marombe ampuwao maruhu mwenda tabanga mjia uharumwa ze fami zatu abongani mwambioni bane masibu ya aufupi harumwa le suala lino mwambieni ukaya ndo muhimu wangu wao heya banu lelo shami minga mimwadi Tanzania repoze mbabi atikanzani mwambie nono madambili handaro madai ya mwandu na mkesuire certain mwabangari ranso politiki rike mafitina okay kanga mwanzo mke mafitina mjo armaze fami zatu shamrati don mdunga le dingo la hangu ya ambana rifanye suluheni mrunende yake uhao beni mrungu manone mwananya yafanye suluhu yene mwananya yambezo hao yalekezo hao mrensi zenrabweza hayo kanga mmitsa hao na mtsoni gabili shana mrensi zenrabo za udopira mwenjaro maze fami zangu mitsina famida mina mru wanama waondo wanama c'est moi qui sais comment ça marche comment ça fonctionne entre moi et ma famille nyonti pia ngamana ono wana nyanyi nganyimohanyi ngamadao ndrabo ngamwibao ngamredo naji kabati mru yanja uharumwe ze fami zanyu na mretsi ze ndrabo mti profite bo mwenzao mnitsahe na mje mwabeye kweli ni mwabie ni livro hanzima shamretsi ze fami sharanzinga mwanza urijue yejue ngari mwambia oni si ma metra raha nani parce que politique nga si ma metra yabone yejo ngari joshi dari kema metra ngari jo mwonesani yar jo mwonesani namna hiti ranzinga mwanzo mjue au kamfikiri ye paniki mwado yambia wa komori yonge jo fonctionner hata ili waswili no kaina uri waswili mrati rumie famia hangu adoenda ye para wanama kama na mangu ni tsahongu jorenge telefoni ya nipare ambe bo mwanashe wangu au bo mwanama shando famia hangu famia hangu nazalwa niyo yonde famia hangu wanama na kubaluka yonde wanama yonde famia hangu politiki pati shekanga mwanzo rifanye pati kamna ushinda abo mratido birazanara hambuni abanu mbaba yangu mimwanza miti mbaba wa mru mwana hangu ye uparwa amin ngeumbafuni hangu tasima sihumtsana amjoka nsimina yerambeza mbaba na mwana abanu mbaba yangu ngeandanje abo ngeabo joye danger ini kureo shamjo hambia mto ufasiria bana kawende wambanga wena bac plus 60 n'y pense même pas que là on est dans un jeu à rigoler. Non. Comme vous disiez que vous rigolez même pas, nous aussi on rigole même pas. Mais s'il s'agit de notre pays et de la solution de sortir la crise dans notre pays, on ira jusqu'à bout. Mais on ne va pas faire la même chose comme vous. Non. Nous, on ne va pas faire la même chose comme vous. Karina ufanya sawanani. Si singari kondabne fikira za urwa hitwa nyinyi mzoya urwa hitwa
mrudi mkilwa ye polemiki no wadi ngo urwa hitswe mazahidi wa urwa ye hitswa mwadungu dingoni ngamjia o harumaze institution za ulaya mwende mwadwe mande urwa hitswa ulaya yanuti malaba wanungu ajua we sistemu ya hao sistemu ya hao wajo mtiani wa uwengwe nyinyi wambulieni shasi singari yenshio shangari jua koma sa fonctionne ihori yenshio abo karina uvenyari latsi arijo marche he sharia batu ririri shitahera ke shakenso hatu halafu wo wongwa prepareo mafavalu nyinde mju haume njo harumaze institution za ulaya kamili nezahe dunia mwe demande za huenda mwaro hitswa izo sisi karitu marche namna hiyo no pisko ngari marche uritsawa amani harume da ulaya hatu ngari marche o ritsahe development o harume da ulaya hatu ngari mani marche o ritsahe ristope corruption harume da ulaya hatu ngari mani marche o ristope ze assassinats wa harume da ulaya hatu. Nous et vous, on n'est pas pareil. On n'est pas le même visage. Abon mra tirenge fami hazirumia. Kwamba ngami en danger, ngami tayari ya he danger inikure. Shamjoba ko harima ye loi international. Amjoba ko haruma ye philosophie. Ya utowa mwanadamu haruma ye esclavage. Shatina mjo haruma système d'esclavage yani. Non. Puisqu'on ngamjire jezao ma esclavu wanyi. Yon des systèmes esclavage. Mrutso ni kwa shande hambo ukati nzema na nyua mtinzi hardia rengenya mali. Gagni sawa. Nous, on n'est pas comme ça. On se bat pour sortir le système d'esclavage noir. Dans notre pays et dans notre continent. Yon des diplomaties hango. C'est ça ma différence entre moi et vous. Alors nambrensi. Onja haruma ye fami yangu. Mwenda mweta hawana damu. Eni samjomni shativumbu wa mru. Mtsorambi yo mpare. Wende, eba nunga wena problemu hindi. Kongo fanyo politika mfanyo politiki. Assume ze actes za hao. Jabwana assume ze actes za hango. Assume ideolojia hao. Nebaki ya hao. Na assume. Ya mwen sepe ya hango. Shauti doru diwe njia. Kanga ni manona fami na mwanama, wende mwanama. Watso zalwa ni mzaza hangu, mzazangu hanzaye. Kanga ni manone mwanama. Rotso suluhu. Shaijo fanye suluhu tinda we. Wakati raka mana karijo parara wambie. Kanga rendora suluhu karina uparari wambie. Lawa harume fami yangu. Wabeko harume ya aho. Wawende wanambia. Amfikiri ngwe ishionro. O usikuna udefande. Huni para bwa mwanadamu. Kwamba ni zimeye video. Yaporangu do skula ntina famille mina mdu. Amina famille ou nazalwa na enu wayani kudali. Ça marche comme ça. Arme politique de politique ngarjo wana naritsehe. E karitsehe. Puisqu'on nganzo mjuendo aussi. Karanzinga rifanyo siasa. Mwabanga nyinyi systemu ya hanyu. Nga instaleu. Aba manzonelezo wa komori waone. E namna wanu wambao kayangwa tahawuda ula za haki. Kaya la zenrongonga zenda wa uluwan puisqu'on wa njawa rumaze fami mwanzo ni mwambie ilazimu waba kwa rumaze manipulation wa unekangwa joshinda wa manipile hamande heliwari esaye za tumash shawenda tangwa njawa rumaze fami et là ils sont commencés à aller loin enga mjire amwa passe message ban waishie wajue ukaya Sambia wa komoruka mzazangu ya nizaya. Mwanzoni mwambia ya ishia juoka ya miti hamanda ye. No, miti do tawa ufaume. Raha na mnyezi mungu. Mi utawa mnyezi mungu. Wende yani kaye namna ni enshio. Yani kazelu miti zo njohe nda harima ya dunia inu. Apo ila dhima mzidungo. Afunga ni mwambio ndongo yo ya ishie. Sina huanza mali raha na mnyezi mungu. Na. Kama liye uninko mru mnyezi mungu. Na mwende maunguwe. Baola ilande mamdingo hiru mayelize bababwa. Na uteroriza uwano. Ndi harenge wana montajia wahafanya.
haninki wangu biro yevuriza ezaina kedhamana wa hizi act zahe pisko kabana ukapitie funga mwanzo niwaambie waelewe wajue nrongo nzima ukaya kutke kutuzinu zehisa nsurongole ya mnu vanwa basa harumwaye moyinu inunga mjirongole kazinu zihisa mwanadamu wa kairi nde usami shasha itwani mruka msami okashe twani ngujubalianga mjonja harumwa mronyo waili ye mru ya njia harimwa fami na singa si harimwa zansi mru ya ndisa ya kama shahidi wanadamu wa ulwa wahafa yalona bwabwabwa wajalelo wamanipileo wanadamu wendo hata wapanga system wadzaza hatu wadezi wao walapiza wadzaza hatu watondo wao zamiji msifikiru kanga mjopu wa emabani hanyu au kayo nde mabani hanyu wana marombe wao mwapu wao nde mabani hanyu sha nde politiki hanyu sha mjoka wija hodingoni hunu sha mwane so hunu mfikiru kai hizo maudu ngari joka udi wazari mpardoneni no. Les amis de mes ennemis, ce sont mes ennemis. Il le faut. Ya jusasha hitwa ya runjia uharuma ye famille hangu ya joué. Les amis de mes ennemis, ce sont mes ennemis. Alors, je vais vous interdire à une deuxième fois. Si tu cours dans ma famille, à celui qui pourra accepter tes manipulations, il peut accepter, mais pas moi. Tu ne peux pas m'utiliser. Parce que ton petite intelligence, il est moins nul que mes chaussures. Même mes chaussures, je lave. Donc, ton petite intelligence ne m'intéresse même pas. Parce que tu es loin de là à y penser tout ce qui est dans ma tête. Moi, on ne me manipule même pas. C'est ce que je peux dire cette nuit. Personne ne peut me manipuler. Jamais. Donc, ton petite intelligence de magouille et de mensonge et de rêver de place présidentielle, moi, ça ne m'intéresse même pas. Tu peux garder tes leçons de morale. Allez utiliser dans ta famille. Oublie-moi et ma famille. Si j'ai un problème avec ma famille, c'est ma famille. Arrêtez un petit peu vos âneries. Concentrez-vous de vos mensonges, car vous ne faites pas de la politique. Vous ne faites que des mensonges. Vous devez vous concentrer de vos mensonges, vos petits magouilles, vos petites propagandes. Mais si vous voulez vraiment rentrer dans un jeu, allez jusqu'à ma famille. Je vais vous dire une chose. Vous avez dit que je suis en danger. J'adore le défi. Moi qui s'appelle Benjaye, j'adore le défi. Et j'affronte le défi. Je vis dans un pays d'état de droit. Je connais le droit international, surtout l'endroit là où je vis. Alors j'adore le défi. Ça ne me faisait pas peur. Ton petit danger ne m'intéresse même pas. Si tu as de leçons de morale à donner, garde pour toi. Et ceux qui sont à tes côtés, mais pas à moi. Ne cherche pas à me protéger, car je suis très bien protégé. Moi-même. C'est moi qui ai choisi ce défi. Il ne fallait pas que tu cherches de petites leçons de morale à me donner. Parce que je suis très bien protégé. Moi et mon équipe, on est très bien protégés. Et on est bien. Donc, si tu as une protection, mieux vaut
que tu te protèges à toi-même, qui rentre sur les institutions, demander des coups d'État et de mensonges. Mais pas à moi, qui est intègre dans tous les États, là où je vis, pas à moi, qui réfléchit, qui prépare le bien du peuple. C'est pas à moi qui cherche la paix et la réconciliation et les bénéfices du peuple. Ce n'est pas à moi qui condamne vos massacres, vos mensonges. C'est pas à moi qui est en danger. Je suis très bien protégé sur ça. Alors, si tu as une petite protection, mieux vaut que tu te protèges. Et pas à moi. Car ça ne marchera pas. Pas à moi et mon équipe. On est très bien protégés. Comme on a très bien préparé. C'est pour ça qu'on a lancé le défi. C'est ça ce qu'on dit défi. Car vous ne connaissez pas le défi. Ça, c'est ça le défi. On a affronté le défi pour chercher le bien du peuple comorien. C'est comme ça le défi. Alors, je ne suis pas menacé du tout. Et je n'ai pas peur. L'heure actuelle, je suis à Paris. Je suis bien. Je marche partout. Je ne vois même pas. Rien ne me faisait pas peur. Rien ne me fait peur, moi, Benjaï. Du tout. Personne. Alors, si vous avez de leçons de morale à donner, gardez pour vous. Pas pour moi. À une dernière minute, sur cette question, je répète encore, parce que je n'ai pas envie que lendemain, tu vas appeler quelqu'un d'autre. Parce que ça ne marchera pas pour moi. Je vous répète encore. Et quand on parle manama, on me répète. Yejo parwa. Na mwambie ukaya. Na bezangu nawe. She zangu na Benjai, zo zangu na Benjai. Kanga bo mwanama ni manona ye. Ngamu mrepete nyonti pia nyido wanama. Kabati wana zalwa naye, wana tuzalwa naye, wana wa Komor. Wakoza uheda ula ya Komor. Wa respecte wo. Pia waondo wanama yonde famille. Mais, vous devez faire attention à tous. Car, c'est lui qui différencie la politique et la famille. Il pourra rester toujours ma famille. Yani. Elura ya kingazija. Lazima ndo wambia mbari baada karja so. Et je différencier ha distinguer ye famille ne siasa mbali. Puisqu'on nga siarima siasa. Warenge wa mélanger. Ari wana paniki. Penja yebde yana mwambe. Shina rien à foutre. Vanu ntsu tsashamza za hangu. Taka ni munde nyumbani wana shwa hangu. No wana hangu no. Ngamwendo mbio za he peuple ya Komori Kamil. A celui qui va comprendre. Wende djelewa. Et tu djelewa. Tant pis pour nous tous. Si on gagne pour nous tous. On perd pour nous tous. Puisque wandwa nungu ambonrabo. Kwa tutsa she Komori. Wangwa tsahao plasi. Naziri na mikataba. Homa halawa njia wamba zenrabo. Amtoka humpasuliani ompira. Ompira ngwedo wapasuhe. Pano ngamina buhuosha. Kabati tabu. Watukufu na mtulie mbe mashishio. Au kama udu mfomanti wenji kwa tufanya hazina mbuwe mashishio mwishi endreda. Ya hema bwana wanu. Vala jana. Vala juzi tikawia hanisa zembavi. Rijera mbeze habari lelo. Hau kanga potenderende. Simambia nukaida. Riwasuli harima e demi-finali. Langa rendo en finali. Yabo la vimari kenama. Ema kochi wa hatu wakewema. Na mjipange nyima kochi wa hatu. Kabatiza jemu basi. Nyima kochi na mpangero. Banga nzo sima jweri. Rike mameyeri. E kakariti mameyeri na ritofa utera. Wadingwa hambanga bo menansi na bazikae. One kapablo rariveze menansi. Karitu zira. Abo nyima kochi na mkema meyeri. Kabatiza heze jemu basi. Nganza umlekeze nroze machi. Rikena magoda si mahali. Rikena tenwin kali. Rikena matso mahali. Ye sante tulilie. Rijomja harumae finali. Parce que coûte, il faut regagner. Zenrabo zahau.
Watikufu. Nde mana ranzori diferencier. Eni jwe lewa. Kaya minde mwana nyabenjaye. Wende mwana ma. Shasi unegosiendo. Kanga si harima parti nzima. Ngari joka uharume parti rambe siasa. Rilawe yabo. Rirejeo da honi yabo rireje kifami. Ye siasa nge joku isiza abo funi mamunchi. Kanga rinja waruma ye fami. She joka ubala siasa. Ya itiyo da honi. Yabo na kemhodari. Na kemhodari sheleye wakati rijoka urengana. Banga rijo urengana. Yabo nga nzo wanu wadojua. Shara nzo warengaye siasa. Wayimelange na fami. Yabo na mjuwe. Ye jo touche fami ya mru rotso touche ya hahe. Yo yamba tinda miyamba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hambana mwende hata ye kawa mterorizeni na mtuwa terorize. Mwenyezi Mungu ya hambia mtume sallallahu alaihi wasallam. Bai kamweleza hata kwa jelewa. Yabo kwa na uparoelewa. Shikawa mtanizonde na mwatezonode. Waterorize mterorize. Kawarima hiyo na myare. Nomda ize akiza hanyu. Abu wanuna wadwelewa kukakariti buharanga si tayari. Alafu juzi. Riwaswili haru mafazika wo. Ngiyo difficile. Mengara fronte wo. Ngwenda uhata wadunja haru maefami hangu. Werumia haukangwa nsahao. Banu ben jaye nge ya ndanje. Gama ndanje abongo jwe danje ni kureo. Shanti mhara ne danje ni kureo. Pisko ino ya fanya nshwandami. Yabo ji protege wewe ptiki haru madanje. Unidi wazeseki. Au kaminti harima linyinzima damina we. Mana ngawe harima zinrabo ngawe harima. Yeba twin minga muharuma ye dhahir. Yabo tso garde. Uji protege unidi waze. Enda wa uneola wamba ye hustehi. Unidi wazemi utustehi. Bami mamjo stehi shando watsaha wambe kweli. Shau wamba unrabo tina kaina upermete. No. Yonde parti yo. Wanga botikanzani wambie wajipangeno. Mriadi wazi. Ye faminyi mnyanyi jwa paro hambiwa. Brunatso subutia wambio kaya hizo ndeza tsonga wani para. Hizo ndeza tsonga wani para. Abwe kama kini babe njaye. Hazamba kleri. Hambaye kamri para mrambia. Rimambe nukabona mlala unono baki aritina ndongo. Brunasubutia wajibu. Wataweze nrabo. Garila wawo iyo. Rende haruma suala labidi. Zaiti wamesha message mbili. Sombo kaini joka utushe familia hangu na keswiri. Au kwa tunjua. Ngwanona onga mtseho. Shakwa tujua. Ni mrutoka utushe familia hangu na keswiri. Pisko. Minga minanam na bilini virao. Cette fois-ci. Ma detaye nzima kwa nzima. Handani. Siwambi ya juzi. Ukaya ikawa nrengewa ni vatsazi nkadai. Nonizie komba. Kabati nrudunia ni nshanzao. Baada Mwenyezi Mungu yaniumba. Wende mruni mfikiri hiyo 24/24 Mwenyezi Mungu yaniumba. Yanitia roho. Yanireha dunia ni vanu. Yaninkamika tada. Njena mbe kweli neshelewe kwa urejeyo haejuyu. Sasa ima mzambo. Me. Baada Mwenyezi Mungu yaniumba. Na mtume ya arambia Mwenyezi Mungu yamba ukai mtume uo. Simwerea niye mjemo mshenkeze. Vao wala ngwatingo henda kinyume ya hahe. Alafu ngwanzo wanivure rendo hashaitwani. Laka ina upasi. Yabange yao. Baada uwandu wao wajili. Mwenyezi Mungu na mtume. Hauka Mwenyezi Mungu hamba. Lekadoni uninkawo ya Muhammad. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa annaka ya Muhammad Rasulullah. Ejoka mnipara Mwenyezi Mungu yanikubali. Lazima ngukubali. Abungu jo kubalizo wajanizo. Au kaka na ujwa ya ukubali. Ya haraezo wajanizo. Yabo eni jo kauni kubali. Ngujo upara. Yarudi ya ukubalizo wendanizo. Bahibada Mwenyezi Mungu. Na mtume. Dowani zaya. Noti mambia ni juzi. Mwenyezi Mungu duonto jojo ufanya mipaka. Sina ujua nifanya mpaka hoswani mwa Mwenyezi Mungu la. Au kawo kafanisia. Waka na limiti. Wende uri ni koze limiti sisi. Yende mwinyi ze ordro. Na ze ordro za Mungu. Hasa hazamba hale. Do harima ye Qur'ani. Arangwe dunia ya umba. Ze kiswa za umba.
Mwenyezi Mungu hajahazitimiziza mtume uharima ya Qur'ani hamwambia lakad kana fi qasasihim ibratan liulil albab valara nzinde duna yaumbwa ze kiswa zila rizitsanganya rizive hadunyani hata dunia ya mwiso ya hoyobo mtume Muhammad ilo wanadamu wa warengeze kiswa hizo zikehwe fudani hao wazirumie ze imani za hao nezenye zijaye bahi Mwenyezi Mungu huo womiti mfanisa namba hindu yewa yeche yendo ya tuku hayarudia tukuza wa Mwenyezi Mungu huo yende ulone hifadhi ya hatusonti pia ya Mwenyezi Mungu huo yende ujuo huo ya ngamizanu ya ungowa ya Mwenyezi Mungu huo womiti tumfanisa na hindu siwambi ya banu ema bac plus 70 ans ya ukaya juzi kaye kamzaza hangu yani zaya ukabada Mungu na mtume mzaza hangu na mbaba hangu hafu Mungu na mnikeze rehma mzaza hangu nde yabaki Mwenyezi Mungu na samihi ukamtume Muhammad eka haremwa hakana makalima mailio hanyoni kaharemwa yewambie makafiri ana nabiyu la kadhiba mimi mtume ratina rabo wowongwa wanremao ngamwambio banu ukanga mwambao nrabo ngamjijuli yao ukanga mwambao nrabo ngwajuwao zedalilunda zinu ngwarohao ngwanzo waritahe haukangwa ambonrabo ili wastopeze kweli nongwa nzo wardiwa rirwaerendo harimwa zila nrabo tena shakwa tsukubalukaya vanu wafanya erori waeshuwe daula wanantsingwa kozao shangwa nzo wardiwa rirwaerende harimwa nrabo bahi Mwenyezi Mungu yariumba yaumbaye mtume ekaye mtume ngurema na Abu Jahali na Abu Lahabi Mwenyezi Mungu na wakusudia wa mdomo hali mhali mtume Muhammad hadamba ukaya ana nabiyu la kadhiba mimi mtume ratina rabu nyinyi ngamonremao na udamzaza hangu mtifikira mjoka uzidiwaza no rehiraye finali hisa osukonda bonjura finale ya bili ni monesen ni dibe mkini hani samhi mguna nike imani hiyo shamtu amini ukamruya tushe mzaza hangu usikunga mjodi wazala yoti na usami ezibeza hangu izozo kirini sami shamta zangu yani za yawola wondo warisoma au kawarongo wa usiku wa handani na kautsuna nlapiziwa waramba ukayamrie komelo mzaza hemrufaya wabahinga mjofabanu shaya kome ya mzaza hangu mtifikiru kabo na ba mjofabanu abanga mjohabo mdomdeya ni hebanuni mjibuni no amumbuliwe netere mtifikiringa mjodiwaza tina udiwaza even na mwende mwa mrengeka mshindi ekaga mwona okezonde zijo kamnizia bahamjo kazana ekamwende mu mrenge lelonga mwenjezizo ni funvula bili mjojwa hwele wanro kansura mbanrongo kamwende mrenge mzaza hango hanikiwa roho shihu lelo timwenjeza nzima tinjeza shihu ekamnyezi mngwika hamnika roho shihu ngamdingo uhobo wa hanzima mzihobo watazo shihu hizi hisa mnuzi hisa yengo oronsi amjabansuransi mrudi mrenge uo wanama haina mru ya bomdo mungwa mhono mweula nyinyi yengo oronsi amjabansuransi mwawa pia wafu yengo oronsi nsuransi mni watifu mnungu wa eroho hata iheya banunga ilawao mwamba yenga mronti amjwamba nsuransi haukanga miharima ye haki izo ndizo mtume sallallahu alaihi wasallam wayaka ubihwa na Abu Jahali yadoa mwambia Abu Jahalu ka ana nabiyu la kadhiba baheka mwa mzaza hangu maana kamna ushida mwamba bahangu au kamba bangu wesafu au mfe mwende mwa mwingarie kezo ndizo mwanzao maana tishaula yakahumla piza juzi ya Mwenyezi Mungu na mpare yende yuho yende ya unesiwa ye haki ya unesiwa mbabangu uondobi shanyinyi kamu mzingara mzaza hangu mumu wahafu mnuzi sayengo ronsi michaba nsuransi mzingara uwanama mwa wafu nsuransi bahinga mina roho ya bili ya hangu demna mwana hangu yonde nye hangu baheka mna mwana wa mzingara mwahafu nsojwa ba nsuransi nga mkazalo yaba uti profite bo mwana adamu kuli hasara udoamba ukaya
aba numba bangu ngani mprotege bange en danger et danger tsuru munda yabo wende ujua ye danger shangami tayar j'adore le défi na ije danger sheke sibabu nike harima danger noni kufie peplo ya hangu ngami tayar beshe daba hautilinde hata botasi puwa danger yije ngami marne la vale nga muhambiyo puwa danger yije marne la vale banga mjojabo la gara ya marne la vale ni ulinde yabo upuwa danger yije lelo ngani mwambiyoni baba nga mdingo fikiri nga siwahara na mwipuwa yije Ivanu mzende. Hiwanu wambiwa. Na mrenti mbari paniki. Abo hizo zikaza yabo ngarelora rwari uhura wasa tena. Tika wata uwalekezi zanro. Ni wambi ukana mtulilie. Mke makini baba nraha. Gasi harima ye demi final. Owenye kupu. Ngabo kipu nne. Zilo demi final. Ani mwambioni. Wala juzi timwambia nukanga si demi final. Shanja mfasiriani watukufu. Lelo nga mfasiriani demi final. Waraoze demi final imba. D'accord. Mwimeni kensiro. Ya ila. Ngabo ze demi final ngizo kipu nne. Ngabo kipu ya hafuma na zadi. Monti. Ngabo ye kipu. Ya howan wakanda ye walo wajirenda jeze shazawa. Yo yabili. Yani da wala wake mazahidi wa wandu wa ula wa hafa. Wanti pia. Ngabo ye kipo ya raru. Do wanza oze yezi. Wanza oze yezimba. Da wala wamba ma opposition. Yonde kipo ya raru. Ye kipo ya ne. Do waida ili yawe ye peplo. Yonde kipo ya mba onde kipo ya kinansi. Yoka ishie lakini. Yo hinaka nga ivunzi hawe miru ngela wao zeroho shaka ina ujoka na mobati na ukaibalia ye kupunja undani ye kipu ya kinansi sisi wanga ifao mzima kwa mzima na wajue ramana mshe oharima ye kipu ya kinansi ramana mshe ramana mme zeroho zo nzima sisi we kipu yonge ifao mzima kwa mzima unge balia we kupunji ondani do usove peuple ya Komoro ili wanruanuelewe wakema kini zenye mwengwe zao kakaritu regole na mbamba mbati jola tsa wakati na mwanzi he message na partage video na mwambe mwambo on n'a rien à foutre on est intéressé qu'une seule chose, la paix, l'unité, développement du peuple comorien. C'est la seule chose qui nous intéresse. Vos petites insultes, vos petits préparatifs de mensonges, vos petits magouilles que vous avez déjà habitués depuis longtemps. On n'a rien à foutre, on n'a rien à cirer. On n'est pas là pour ça. C'est comme ça une équipe qui sont bien préparées d'y aller en finale. Et cette fois-ci, il faut le couple qu'on ramène à la maison. Parce que c'est les meilleurs qui gagnent. Alors, obligatoire que les meilleurs qui ramènent les coupes à la maison. Il y a des phases de Halen. Ndoranji haruma phases ya bili. Mwanzo nirongoze parce que tika urongoza wandu wati yale gafua ile wena wakazani. Ona rien à foutre. Meri msible ni ngari mangalia oni. Ndoranji haruma phases ya bili. Athmana zadi. Mzonyambia wa Komori ndongo bana. Wajue yema bayajil nena mnaye Komori liyo samahani amwimera nzintie mna pili baba nungasi harima pili nganendao mnike segondi nzima nitie pili bainu kaitia uvenya karina ujwa ulemewa lazima ritieze pili shanga rendao kutke kutsu
Alors watukufu, ngabo fazi ya pili ndaini. Athman Azali wa Komoringe lazima waelewe yebatanilio na mrensi yebatanibu Athman Azali rawero wanrao hensi ye polemiki ba msomo wanazioni mrudi wanazioni wakauhangwa msome saoni chale le peuple ya Comore on n'est pas là pour ça Athman Azali ndawe no wanrao. Pourquoi on n'est pas intéressé de vos petits numéros? Parce que mrongozi wa kamjelewa on n'est pas là pour perdre du temps. Amanzo wa Athman Azali welewe nrongoyo womhono msiho harima image ne kampanya ya rabo ya nyinyo ça ne fait ni froid ni chaud kaitufanya nongo haruma daula tetre ngo jenda wafanya numero parce que président de la république kangu njo harima ngo affronter le peuple ngo nzo ya dwenda marengweni wongo affronter le peuple ya wambi nrongoyo zilo na faida hosoni mwe peuple ngo affronter le peuple ya rongoziwa ukazinunga zendona yi yaishie yaelewa yafanye changement. Ngo affronte ye peuple yabuwe matso yaoneze nda onezi tsohenda. Ngo affronte ye peuple yawanike programme yende namna ya président de la république ikangwanzo ya donji ya harima région ya affronte peuple shamanzo ni jobu Athman Azali womjo harima eze region zaho rararara wende waswale juma ibembeni wende waswale juma maweni msaidie ya pare mbude ya wambendrabo wanuwe mbabiza za shihonro za kahula wende wasebonsi leka fulila lesa la rohorane maji ya joka usayabo maulu amanzo unambiye mradi wa Athman Azali aria kuja ganye o contre ngo tsenda na usihansini abangwa nzo wende hama hamengwa nzo unjie mbeni omradi ujoka huunda ndini wenda mbeni aya hubaki urengeye zihamvu ngawe yabongawe na shua mbili hansi polemiki bayo wa Komori karina ujua ngawe na shua yo kango baki yabo a force uheze daula kao push ngawe na shua ya ukango change daula bwa Athman Azali ze shua hizo ngawe ni zozo mbili si swango wano uchange uonese ukamwanrongo uyengao kufanya errori wi mrujo urenda nai harudi hachange au kamnyezi mgunde yambia Musa wonde yaumba ye dunia idhhaba ila firauna fakula lahu qawla layin yendawo ha firauna shauti mrongoze nai mrongoze hama kalima ya laini Musa hendo ha firauna bwa Athman Azali hamwambia firauna ya firaun rebani Israila huri ukeno ufaume uo hunu duniani yekahu fujende wanjiembe boni vanu usendongo se simple sisi 4e équipe renda final sisi ngari uveshe ya message ukangari sikinia oye peplo ya hatu ngaranza oye amani ya ensi ya hatu harituanza mswala tana msajaja bwa Athman Azali hatsendrabo puisque weme ngoni mwandu wanzandrabo arma ensi donc on n'est pas là pour ça nous on est libre de dire ce qu'on veut. On est libre de dire ce qui est meilleur dans notre pays. Et on le dit. On arrêtera à le dire. Même pour le faire, on le fera. Vous pouvez nous tuer ou ça changera. La vie ou la mort nous vaincront. Mais on ne reculera jamais. Athman Azali, on n'est pas peur. On devait avoir peur pourquoi? Tant que nous tous on va mourir. C'est le lâche qui doit avoir peur. C'est les idiots qui doivent avoir peur. C'est les malfaiteurs qui doivent avoir peur. Mais ce n'est pas des gens comme nous, qu'on marche par la loi, qu'on respecte la loi, qu'on veut la paix, qu'on veut l'unité, qu'on veut le développement et l'assurance du peuple. Athman Azali. Alors, qu'est-ce qu'il va nous faire peur, nous? Non.
Qui va nous faire peur? Les gens qui devaient avoir peur, c'est les gens qui pensent qu'en Facebook, c'est juste de remonter en Facebook en disant de blabla, c'est tout. Non. Vous avez dit que vous voulez un État libre. Alors la solution d'un État libre, c'est quoi? Ce n'est pas de remonter en Facebook pour vomir et de dire de blabla. Non. Vous avez dit que vous souhaitez un État libre. Et un État libre, c'est quoi? On fait comment pour arriver jusqu'à cet état de liberté? Comment on va le faire? Bla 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 bla. Benjaye. Ceci, cela. Ce n'est pas comme ça. Ce n'est pas la bac 12. La bac plus 12. Non. Ça, c'est une mémoire très vide. Alors, Rafman Azali Han Sizenrabo. Puisqu'on va parmi nous, on Sizenrabo. Ça ne prouve à rien. Tu es à Beti Salam. Qu'est-ce qui t'empêche encore? Ou fitina uharima yanti Bathuma Nazali. À ce point, yanti yendo en faillite. Ngamwendo na unike. Épreuve tsa yinu Bathuma Nazali. Haruma yedunya. Ngabo fitina lanji ya pisko kwa tsujua e secret. Sisi nderitu hawore jua se secret. Ngabo fitina lanji harima yedunya. Fitina lamba o coronavirus. Njoma mbiani. Na mbuwe mashishia mwishie tala. Na mwenrenga livro ya angu batsami. 2 secondes kwezi watukufu. Samani watukufu. Ngabo fitina uharuma dunia lanjia. Lamba o coronavirus. Le fitina lino. Ngabo watsojoka lino fitina. Pourquoi? Ngabo commission spéciale. Wa étudier. Wade unwandi sashini ngwenda wa vitesse. Rahane majina ya noba noba haya kausi hahon komioni. Chaque seconde. Ikaunji ya bahanu. Ngawenda à 80%. Votasi, kunu Faransa ika 35, abahati wano, ngiyo ka 56. Kunu Faransa, yonda votasi na baha. 57 en fait. Ngiyo ka 57. Wanungwa etudieo. Shanga wasusi haja. Abonga mjoka enda na wasili, amjoka wasili ndo, mjoka wasili msedie. Ministre de l'économie waho Bathuma Nazali amjoka waswili yemzade mzuani ola ministre de la santé waho Bathuma Nazali ni wauzise ni huzise vanu kaitizo kamrado tamako timbre jwa njami jini yezinarumba no ngio ya urefleshise ukande wamba ngwanzo ufa umetsawo hurenge aya rimika ye resultat Bathuma Nazali bahiye coronavirus nge circuleo. À chaque seconde, ngaenda wa en vitesse de 80%. Et ka uvumbulo harima nsi. Shanga wa susika ngabo commission watu aliao. Coronavirus shinu hindi. Pourquoi le coronavirus ngabo wandu wabonao? Ye commission de recherche yani de OMS. Watu shinda wa unda solution. Waundraye antivirus ya howa de wunu na wanga wandu warema wabonao. Engo wabonao je. Yale dala oli wabone sao hindi nino kalitsu hambwa.
au ka faransa ngabo waili wabona oui shini ngabo wabona ye watrete wa haindi yawe ka wade ujanele dalao yawe ye anti virus lazima yikaye kutke kutu kaikiri wangu wa mreda lao libone sao wade raha wangu wejatende watahaye antivirus impossible. Pourquoi ye dunia watsohundra ye antivirus monsi ngabo dalaula u desinfect ngabo malala u yabone sao wangu kwa tsujua uharuma ze journaliza duniani ema medecin kwa tswambia yema patient kwa tina droit ya kwamba ukanga bo dalau fulani dele dalau libone sao wade un. Ça c'est trop grave. Abonga bo commission di soto alianga bonra bobo hari. Na yabo wade aussi na mwishie yetala au kama ndo bahano mabana wanu watsujua. À l'heure qu'il est, les puissances mondiales zirema. Baho wade unu ko mahala kwa tsutushe de Afrique pour l'instant ya Afrique rahake jarema. Alors comme tu dois miracle lijoka ujiri. C'est pour ça ramambia nukanga wandu wa étudier wana ujifikiria na ulila. Au kainu viruisi ive wao. Ngabwandu wa duteo kainu viruisi ive wao. Shanga bo mahala isible wao. Pour l'instant il détourne wa. Wa harima ze puissance mondiaux. Ngabwandu wa bona. Ele dala uhindi. Yantivirusi hindi karati na bwana wabona wa wade utusha ze puissance mondiaux ye ze peuples mondiaux ngizoma inquiétant en Afrique ko jarema nanga uenda wa vitesse coûte que coûte et ma scientifique ngwamba wa wade qui on veut ou pas nga urema we dunia kamil nga urema we dunia alors riramase zinu au kainu dossier ilo muhimu itsa kwao ivize wao yangali wao yawe kanga inu virusi pousse wao e kainji yao hatu. Qu'est-ce qu'on va faire? À chaque seconde il y aura 10 000 morts. C'est parce que kabana ukahata traitement au hatu. À chaque seconde, il y aura 10 000 morts. Alors, s'il y a 10 000 morts, chaque semaine, les peuples sont finis. Dans une semaine, les peuples ont gagné ça. Alors, haina etanga y préparé. Ye linda. Au ka faransa waka uji préparé. Sa zinuzi jalelo. Wesangwao. Harimana mna. Ya ukaya lelo wafanya ze annonce. Zahem employeur. Anindo wanro hazi. Les entreprises. Le ministre de l'économie. Ministre de la santé. Watsanganyi hawatwalia. Wafanya ze annonce. Ye namna yeda ula ya hawa yijou marche. Ye kamro hazi ngarwa. Ngujwa yenshi namna. Geladhimo ya yenshi yake na mapesa. Undrenyu baba anwalale. E kahabon. Kahafabo zihisa. Abonge lazima yarenge wa charge rangondo siku ya drone remanu wade eke entreprise yende zi activité nga zibeseo ngelazimo wa signale ho chômage warenge wa charge yonde yangwa o faillite yabo faransa wandi sotwalia watwalia wade ujawe sawangwa unawe le suala ye komori msaidie ye annonce msaidie ministre de l'économie ho Bathmana Zalindi ye annonce msaidie ya upare wende mbude waswale juma le kontiko ni ho amli mwambie wambude zenrabo yapo yonde annonce alors yawo wadenga mjoka wambia namna hindi haushinda mwahifadhi bobo msaidie aya ya alors ye parengo fanyoje witimizi boko ulando mtsango wa maweni o wandu wambude waremaze majilisi wa usitiri ubo matutsosi mbapa
Et demain, tu vas aller faire quoi au Wade ou Noubom Sedi? Qu'est-ce que tu vas dire au peuple comorien Bom Sedi? Ah, rien. Parce que tu n'as rien à nous dire. Ils ont quasi tué inquiété peuple comment. Il y a président de la République, il y a dit Kazaou qui est président de la République. Qu'est-ce qu'il va nous dire? Ah, rien. Ngujwo wena hamzima wenda za mnguna tsori hifadhi. Izo ye peuple kwa twelewa. Vanu mjizando ngonde ya jwa mwiso wandu kwa lindi zembiza hajaranzi wandu do fikiru kabanu haruma ye dunia vahambi vahanjema ebe jambi shamrongoziwa e peuple irongoziwa wabaki harima na mena sibawe shabenjangu rongo Facebook ngeladhimo ni mruya rongowe. C'est horrible ça. Wesha benja juste ngurongo haruma Facebook ngeladhimo ni mruya rongo ya Facebook. Ça c'est difficile à vivre. Alors lelo wende wati hata wanjaruma propagande za famille. C'est pas comme ça. Abu Bathman Zali anzo réfléchissez. Parce que kutu ani njirende ukanganyina tala kamtina ndongo za ufanya Bathumani. Sumana Zali kuna ufanya hata ndongo kamna ubadili ndongo. Ile longa mjoka ambeda ula ndongo ndi. Ya pepe longa mjoka uyamba ndongo ndi. Enamna mjiprepareo. Wakati kawe kamru mzima harema au haruma ikomori yabwe komori hisa kamili. En 24 heures kabana ukata manada mu haruma ikomori. Siko kamna ujua da hubi mjoka protejo wan wao. Namna hirini da lawo hirini aya. Kamtsu jua. Yabonga bondongo. Si wa enjume radio proposer peuple Comore. Peuple Comore ila dhimu uharima le gafulinu walo Comore pisko wadenga wenda uharuma ye hawa. Ngaudunga we nature. Alafunga bo mruya zamba wanruwa mwondo mjinga. Sazinu Donald Trump hamba na mretibe coronavirus yongenda uhe nature. Wanruwa mwondo mjinga hatuite. Zesu emenira kanizo tazinu. Lelo wa yanonse wamba ukaya ngwenda wa 2 secondes. Ngwenda wa vitesse rahana wa upepo. Et c'est vrai. Mais et secret ilo no wade unu hindi. Alors, ilazima wa Komori wandu wajihundi enrazi wao. Enrazi hindi. Do walo mdanira nzi wajokaya. Parce que si rilo ulaya, karijavuka shao mwanga si haruma l'hôpitali. Quelque swanga so haruma ze l'hôpitali. Sha wandu walo Komori. Ilazima wa elewe. Wandu wa annuile ze cérémonies ze mashkuli. En ce moment même, wandu wa one namna wade unu wenda uharuma ya dunia ranzi. Parce que c'est trop risqué. Ilazima wandu wa weze mashuhuli en périodes. Parce que c'est trop dangereux. Hauka wandu kwa tsujua. Kamona umjia faransa wandu kwa tsujua endo. Emru wa handani ndo. Ye haubaliaje. Ye unjiaje. Et ça c'est trop dangereux. Ilazima wandu wa waziye. Yotashi ya lazimu handanike yonde annonce ya ministre de la santé. Horrible. Katina rongozo hambia ye peuple. Ministre de la santé. Ilazimu daula ya kimaskini hamande daula ya hatu. Ya prepare. Vake automatique. Va fanyiwa cellule de crise. Au ministère de la santé. Très urgent. Le gouvernement kamili invité wa. Harima cellule de crise. Beti salama. Il a dit mou cellule de crise. 24 sur 24. Watwalie. Ye peuple ya kimaskini. Parce que insi kolera ya kanu wajoka umeya serum. No. Unu wadoka o. Haruma ze eta mondio. Ze puissance mondio kwa tsujua ranzi. Ele dala uliwone sao hindi na bonga wandu wabonao. Alors, kwa moringo wajoka amba mrungu zingaro ya rehwanda hu. Maurice, Bushini, dahu. Kao Bushini kwa nahu wakwe imru. Kabati nsi. Haruma ya dunia. Valom rure mwano wade unu.
ulibere waya rahizi waya pewa hari mwansinyirwaji utsodaka harumo hawo ya fe wao au ya bone wao. Alors on va faire comment? Il a dit mon cellule de crise au ministère de la Santé comorien. Eh non, ça ne marchera pas. Il a dit mon cellule de crise au palais présidence comorien. Ça ne marchera pas. Puisque eux, ils s'en fichent pas mal na peuple ya Comore. Ils ont gabou wana wa Comore. Waremwa sindanu zabange walo hunu watingo blizararara. Bawesha benja yengu rongo. C'est pas comme ça que les choses ça marche. Na wasa wanzo waje warumezima udu. Watingo henda miyo weruma. Wanwazade wepwasheo. Siso wazado wa hatu. Ils ont des différences za tu nanyi. Sisi, ekombe ya hatu. Wanasharifanya uhazida sina o. Wajodo to waze programu zinu. Jour par jour. Nyinyo wa hanyu mwanza wafanye kampanyi mrumeyezi. Dotodo wada uwadzaza hatu. Bravo. Ngari mrespekte oni. Wanasho wa hatu. Ngwatwalia oze solution. Zahe avenir ya ho wanahanyu. Yalelo na maudu. Wanasho wa hatu. Ngwatwalia oye solution. Yahe liberte ya heda ula ya hatu. Wanasho wa hatu. Ngwatwalia oze solution. Zahe amani ya heda ula ya hatu. Wanasho wa hatu. Ngwatwalia oze solution. Za ustopeze nrabo. Za hanyu mzambia we peplo we ishiao malela wa hanyu. Wanasho wa hanyu. Ngari shukuria we hazinjama wafanyao. Dodomo to wanasho wa hanyu wedea owadzaza hatu. Bravo. Watu kwa nahu mjibuji. Dodomo to wanashe wanyu. Mso shinda mwawangalia. Wela piza owadzaza hatu. Bravo. Shandrongo na mjue. Ariba la wafikiri bada mido ambao mji wangu mi uwanza. Wende wapaanga. Watwalia. Walangu adea walawe reponde. Ukanga mjoka ureponde na mdembeni. Yewe kamudi ya koko na uhunuha. Ngiho yabo. Minsi banuho mjambeni ibahi. Ami banuhe Komoro. Donc mbeni hongi hona wenyi. Watsondo wano dingo ni mwanyu wampanga oni. Zenrabo izozo ntipia. Shangari jo wambia maudu. Maudu zinuze hisangari jo wambia. Zenrabo zao ntipia. Alors, awedara timizi. Abo ministre de la santé. Ministre de finance. Zinunrongo za hao. Za huanonse. Uharumaye eta. Président de la République. Mais c'est rien. Kabati hata ya rongowa. Nge peuple ya Komori nge joka urudianda bi maudu. Yo situation ilo grave harume daula ya Komori watukufu. Yabo, ça ne fait que commencer. Wanu kwa tujua hizo wafanyao. Awenda ratimizia madayara rumana ngami mlemevumbabi karna ushidari timizize hazipi ya lelo. Vanja episode ya saya ya paniki ya saya. Paniki ya saya ndai. Wanuna waranti senrabo za hao. Waja warenge mwanamshe Mkomori. Wamrende propagandi yonde politiki iliyo harumaye Komori. Warenga walawe warumia. Walawe rengwa wefanywa jau. Walawe pusiwa wenda hula. Na muhensi senrabo za hanyu bezo kazino umarsha wasoni matu. Pourquoi? Bahusi kumwana mshem Komori ya fanyam na erreur. Zotso ene ziwane journali ya duniani. Osuku badi wowa hodari. Shawatu aliye mwanamshe osi. Ukawa joke mwanamshe Mkomori. Ndutso mdabo tasibo masihu hafara mru. Warengo wanashwa tungwa warumi hao. Wawarende magarando ngwa wafanyo hizo wanzao. Aba sangwa viro wawate haruma journali na polemiki. Namnambie. Lelonga mwanzoni wa uzisi. Aibo. Ngabo bwana tsuo. Shansu mfumbale zinabezo ndizwanza obanona nzishia. Harumwe konti prive hangu. Buye bani hao nduo. Buku jamnika ya adresi yao ya doja ya huo. Hai. Yebanu yingwanzo nrende. Alafuti mwanzishia tamba ambosengo anzo unrende mrumushena botsi na ujuwa ukayo mitsi mrumushami mrumme. Enda hunroaji. Ikauzo ya urenga bwana ume. Shami kuna ujuwa. Au kaminja umbaha hizo. Hapula hunroaji. Tiruditi mpase metafor. Yorika haruma dialogu ya kamili.
afa mwanzo ni mwambie lelo ya elewe ukakatsu jwa mru ya mngabili bayana biyamo njamjibu hula shamjo hununi mjibu ngujuo au kande dingo urenga huni yereshe mwananya hule mwananya ipange mipango nde yapanga wanashi ompango wakabadzima wapanga wanashe liyo wanasho hao wakauda mzaza hangu yonde siasa ya hanyune zehazi za hanyu fitina wanasho wa haturifanyo hazi sina wo na watsodo avance wefanya ze pla wefanya ze programu zaheze entere zahe mwananti mkomor wanyuma efanya ze mipango za upango wanasho wa hanyu weda wadzadzatu na wanasho hatu onariena futru na mfanye na mwende amvite sibanga zikirio shakari na udamshi no alafungu na biokaya abu kabati mwanamsho hanzo eti huzisa mwanamshi panulola na shakume amwanzo ni hwambi ya ulola wanga ya uhamba nrabo wanga yewewe hulola wanga konga bo ulona wana nawe yenga wenda hubabaha yengo fanyonda zibabasa na mrexi paniki bahi waja wadungu yabo wafanya tartibu omwanamsho hatu yafanya error na mrexi ze vi familial ziti politisewa mrexi ze nrabo eni mrunende yatwa bibisho hao yalekezwe wa hahe yamwambe yatsende nai au ya kensia je ya wanene amri ya Mungu shamre ntizen rabo mtidon jaharu maze famiza wandu me politizeze ndongoza wandu rambeza hesi ya sawe ntima itashonga ukanyide mwe itashonga wanyi namnaje watingo njaho na ola halolo ula kaja fungulwa eba no izozi mhusuni banu ngamjohenda mroni nyina ula renge gata eba no nyinyi zenrabo mazamba no wana shema watashonga ngabo wenda wamrenga ni mwaja Ulaya mwaja mawatuzia mawaransi mwenda zao wala wende warengwa Egypt wala warengwa Senegali wala warengwa Mombasa wala warengwa warangu bushini waja hunu wamba nrabo ubaheka watswani kwemba resepise wauhe majifiri wandi sopwe makaya kazi japaro hambo abubala wanashendo wenza shonga do wenza nrabo shaika mwanamshe mzima hatsopangwasha zotso biblie yoyi mwanamshe ya lolwa ni mrume yaka umwanza ya mrume hambiha uwevo problem yo problem familial kai mrumshe hakubala bihwa kai mrumshe bakie naye na bakie naye atayamuwe yafe hajanyu hindri uwondu wo ya mwanzao yenyinyi mfanya wangabi mbizinji wanashe wakomori mwa warinda nayi mwa wawa hafa mwa wabandrabo mtsingo wabiha banata wewe bofundi polemiki kutsosu butugabile mrumsha ho mambauka wonde mrumsha wazawana naye kwamba wana wao kwa jonra malezi wao ndo wana waza yabo timlezi ndawe mreti le polemiki ni hobira mwepana le polemiki nezenrabo mreti rambe siasa rilenti wanja kwa roma za vi privé za heze famille za Komori bazi mkazi na umarshe na rambe ze mali za Komori zangamizi wao rambe ndongo zinji zitsonhenda meri renti ba vraiment ngarindo na yiwa ndo wana sho hatu mhensi yonde mana bwapuwana shatu wakaunide wadamtsaza hangu emfaida waihunda hindi aya kuja hundra hata mradi au contraire hujira bese mjira bese wanyi mjira bese sunroze ponza fadhila hizo hamungu njamsamihini ukamda mzazangu ekamnide ya mzazangu kajandomani fanye siasa shaminga mambo yake yomfanyida yangu nayo ha Mwenyezi Mungu ukanga si harimai haki upwa wandu wada mzazangu bure hainu sikungo tsopandu wada mzazangu shasa shtuake tina uzidiwa za osi alafu na mtansi zenrabo ho treto wana wa Komora wandu wana shahatu wandu wazaza hatu anyi huna mtingo viramwe warengamwe wa bandrabo mwanzo ani uzise ndongoyo
sincèrement bake mzima yani jibu nyondo mribu ngao yananzishe banu yanambie ranzi 2016 attends 2017 oui 2016 2017 2018 2019 ranzi 2016 hata 2019 eske bo akomari mono mwaka Faransa mukawona ze video zawazi zaho wanashwa hatu zakaupublie wa hunu mwirewazwa rweveshe wazo eske mukawona zila watu wakafanywa no wanaume hao woye hambi haye mrumushe shaka jam filme wazi ya ire haya itambaza nyenyi nganyi hununga mtingo filmu wanashwa hani mwe watambaza harima ye dunia depuis 2016 jusqu'à 2019 nso haba nsani so zamba enge waka ustopeze nrabo hizo vakemba amani sharanzi 2016 2019 video za waziza wanashwa hatu zipropage wa harumwe rezo sosio wanashwa tu wakakomari pia wende siwa wazi no wanaume hao na mnambie tabia ila duniani halafu ile longa mtingo jona mwana mshendare nga mjeni boya kautawaze tabia zila ya mjeni hambiha msomra ya mtenda naye shilati hindu hayik mransi marati babize rabo baba ngamfanya opiri raha nazim wo hambiha shaka jam filme wazi ya itambaza na mbiha tamue yafe na mle sha omwe kajatwa mrenga ya mtambaze wazi sha nyenyinga mtingo rengo wana shiwanu mwe wa filme ze wazi za omwe zitambaza eske zilambe zambishao ula ubinadamu na muhensi zenrabo dobe ya havite haruma tele ya harima rezo sosio ya mbaba ngazendo nai ngamtsingo uransi mtsoba jabani mtso profita zali mtso ribisha kumbi eni yashinda yolamba wiko ya abuwa Facebook ya tso habano atsoribisha kumbi hata rivial kamransi ra respire mbari miami na buhuo bwa tukufunga mnavu mbari na riona no siku wasatsena ngaboze mbidi zaba kibaba shantsanzani bobo yao kuyuma ngami mleme vumbani ngari jowona na ohaju iho shati kanzana be wanruwanu wajipangendo haukanga ndo harumwe fas finali watukufu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na riona na wakati